rawv sawv daws tuaj nrog peb Hmoob los kiag lub xeev toj siab nyob rau peb sab qaum teb, muaj kev vam meej keeb kwm los tau ntau xyoo. Thov rawv sawv daws tuaj koom xyoo tshiab xyoo no. Thov rawv sawv daws tuaj ncig peb lub xyoo tshiab, peb Hmoob los kiag muaj lub xyoo txais tos, tuaj ncig thiab saib peb Hmoob lub neej Hmoob sib qhia sib xyaum, txhawb peb Hmoob kom vam meej. Muaj ntau txhua yam nrov thoob teb chaws Nyab Laj, lub nroog Xa Pas tom roob hauv pes zoo nkauj. Tuaj txog ib zaug lawm tsev yeej xa rov tuaj, tsis hais zoo nkauj pej xeem los yeej hlub qhuas. Ntsej muag mus nkag nkauj Hmoob zoo zoo nkauj, mus txog puag huam los yog xij muag kiag. Nco ntsoov hais tias sim Hmoob cab pob kws, mus ncig kab kiag hnab Hmoob li zam tsho. Hais tias tsis dag lub xeev los kiag tib neeg siab zoo rau txhua zej zos Hmoob. Thov muaj lub zoo rawv sawv daws tuaj koom, nom tshiab peb caug tsim nyog tuaj ib zaug. Thov rawv sawv daws tuaj nrog peb Hmoob los kiag lub xeev toj siab nyob rau peb sab qaum teb, muaj kev vam meej keeb kwm los tau ntau xyoo. Thov rawv sawv daws tuaj koom xyoo tshiab xyoo no. Thov rawv sawv daws tuaj ncig peb lub xyoo tshiab, peb Hmoob los kiag muaj lub xyoo txais tos, tuaj ncig thiab saib peb Hmoob lub neej Hmoob sib qhia sib xyaum, txhawb peb Hmoob kom vam meej. Muaj ntau txhua yam nrov thoob teb chaws Nyab Laj, lub nroog Xa Pas tom roob hauv pes zoo nkauj. Tuaj txog ib zaug lawm tsev yeej xa rov tuaj, tsis hais zoo nkauj pej xeem los yeej hlub qhuas. Ntsej muag mus nkag nkauj Hmoob zoo zoo nkauj, mus txog puag huam los yog xij muag kiag. Nco ntsoov hais tias sim Hmoob cab pob kws, mus ncig kab kiag hnab Hmoob li zam tsho. Hais tias tsis dag lub xeev los kiag tib neeg siab zoo rau txhua zej zos Hmoob. Thov muaj lub zoo rawv sawv daws tuaj koom, nom tshiab peb caug tsim nyog tuaj ib zaug. Hello, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no kuv yog ib tug SB. Hnub no ces kuv yuav los qhia txog ntawm no yog ib lub tshuaj uas pab kom koj cov kaum niam tsis txhob daug kab thiab. Yog tias koj yog ib tug tib neeg uas koj nyiam kaum niam dawb sai sai li ntawd thiab koj nyiam kom koj cov kaum niam nws tsis txhob daug kab thiab tsis txhob daj daj thiab tsis txhob muaj muaj quav niam ces koj los siv ntawm lub tshuaj ntxuav kaum niam ntawm no tau na yom. Ntawm no yog ib lub tshuaj ntxuav kaum niam uas kuv twb siv tau ib xyoos li no lawm na yom, ces nim no kuv kuj nrhiav tau qhov chaw uas nqus los lawm muag lawm thiab yom. Ces yog tias leej twg ntshaw thiab xav tau kaum niam dawb thiab tsis xav kom yus kaum niam daug kab thiab thiab tsis xav kom kaus hniav nws daj daj los yog tsis xav kom yus cov kaus hniav ua pa tsw tsw phem li ntawd ces nej siv lub tshuaj ntxuav kaus hniav ntawd tau na yom. Yog tias nej yuav rau ntawm kuv tus live ntawm no nej yuav li no kuv tseem pub rau ib lub tshuaj ntawm no yog ib lub tshuaj tshua qhov ncauj pab kom qhov ncauj tsw qab thiab pab kom qhov ncauj tso pa tsw tsw qab li ntawd. Ntawm no ces muaj ob xim xws li tias ib xim paj haj li no thiab ib xim paj haj li no thiab ib xim txiv duaj li no na yom. Ces lub tshuaj tshua qhov ncauj li no ces koj tsuas siv tshuaj li no xwb na. Ho tam sim no kuv yuav qhia peb sawv daws los siv lub tshuaj ntxuav kaus hniav ntawm no na. Yog ntawm no ces yog kuv ib lub tshuaj tiv tshav ntuj kub tuaj rau sab Kaus Lim teb tuaj na yom. Ntawm no yog ib lub tshuaj tiv tshav ntuj kub yuav pab nws tau ntxas rau koj thiab yuav pab kom koj lub ntsej muag dawb mos thiab yuav tiv thaiv tshav ntuj kub rau koj. Yog tias koj yog ib tug neeg koj xav nyiam tau lub ntsej muag du du los yog lub ntsej muag kom nws tsis txhob hiav quav nav ces ua ntej koj tsis txhob hnov qab lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub ntawm no. Yuav tsum muaj lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub ntawm no nws thiaj li pab tau koj dawb mos thiab nws thiaj li tiv thaiv tau tshav ntuj kub kom koj lub ntsej muag tsis txhob dub thiab tsis txhob daj thiab nws tsis txhob tawm hiav tawm quav nav na. Hnub no koj tsis txhob chủ quan, yog tias koj yog ib tug neeg koj tseem tsis tau muaj hiav quav nav ces koj tsis xav kom muaj hiav quav nav ces ua ntej koj yuav tsum siv lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub ntawm no kom nws thiaj li pab tau koj tag hiav tag quav nav li ntawd kom tsis txhob muaj pob muaj hiav muaj quav nav li ntawd na. Thiab yog koj xav kom koj lub ntsej muag loo loo mos mos ces koj yuav tsum siv lub tshuaj tiv tshav ntuj kub ntawm no. Ces tam sim no kuv yuav qhia nej siv kuv lub tshuaj tiv tshav ntuj kub ntawm Kaus Lim ntawm no yom. Ib zaug koj tsu koj tsuas tsu ib co loj li no saum no xwb na yom. Lub tshuaj ntawm no mas nws tiv thaiv tshav ntuj kub koj, nws tseem pab nws tau ntxas ua rau koj lub ntsej muag dawb tam sim li ntawd thiab nws tseem pab rau koj lub ntsej muag mos mos ci ci zoo nkauj ntawm ntawd thiab nws tsis tas li ntawd tshuav ib qho zoo tshaj plaws yog nws tseem tiv dej tiv fws, txawm tias koj yuav mus ua liaj ua teb los yog koj yuav mus ua ub no, nws yeej tiv tau dej zoo heev rau koj li na. Nws yeej tiv tau dej tau hws zoo heev rau koj. Yog tias koj mus ua liaj teb nto hws los yog koj mus da dej los yog koj mus du lịch ces koj mus tắm biển li ntawd ces koj yeej siv tau lub tshuaj tiv tshav ntuj kub no kom pab tau koj tsis txhob pab naav tsaiv naav li ntawd. Nej saib tag tag nrho xwb yus lub ntsej muag ci nploos nplias dawb mos li no na. Nej saib tag kiag li no xwb, ib qho yog nws pab koj tiv tshav ntuj kub rau koj thiab nws tseem pab koj nws tau ntxas tsaav ntxas koj pam rau koj thiab yom. Tab sis lub tshuaj tiv tshav ntuj kub ntawm no nco ntsoov hais tias tsuas siv nruab hnub xwb, tsis yog siv hmo ntuj na yom, tsuas siv nruab hnub xwb os. Yog tias koj yuav rau ntawm kuv tus live ntawm no no ces koj tau tag ib co maj nam qe zoo nkauj li no thiab. Cov maj nam qe no yuav pab rau koj lub ntsej muag mos thiab yuav pab koj lub ntsej muag dawb sai li sai tau na yom. Ho yog koj yog ib tug neeg koj tsis muaj lub sij hawm uas koj yuav tawm ub ntawm no tab sis koj tsis muaj lub sij hawm uas yuav tha tshuaj ntau ntau yom ces koj siv lub tshuaj tiv tshav ntuj kub ntawm no. Lub tshuaj ntawm no yog ib lub tshuaj ruam tiv tshav ntuj kub tab sis nco ntsoov tias lub tshuaj ntawm no nws tsis nws tau ntxas make up pleev dawb li no na, nws yog zam pa li no, koj tsuag li no xwb, koj mus qhov twg koj tsuag zog li no, koj tsuag ib lwm li no xwb nws yeej dub tag nrho koj ntawm ko lawm. Tsis yuav tas koj yuav mus pleev los yog tsis yuav tas koj yuav mus txhuam li no lawm na. Li no xwb, koj tsuag tsuag li no xwb yeej tau. Ho lub no ces nws tsis pab nws tau ntxas li lub no na, lub no nws tsis pab nws tau kom dawb kiag li no tab sis lub no yeej pab koj zwm tsaav ntxas thiab pab koj tsoom naav tiv thaiv tshav ntuj kub zoo tshaj plaws thiab na. Ob lub no ces yeej zoo ib yam nkaus tab sis lub no ces yog pleev tau nws pab nws tau ntxas ci ci li no dawb kiag li no, ho lub ntawm no ces tsis nws tau ntxas li ntawd yom. Yog tias koj xav tau no ces sau ntawv kiag tuaj rau kuv ces txawm koj yuav lub twg los yeej tau na. Yog tias thaum ub ntawm no yog tias nej leej twg ho xav tau kuv cov khoom xws li tias kuv lub tshuaj ntxuav kaus hniav pab kaus hniav dawb pab kaus hniav tsis txhob daug kab pab nej ua pa tsw qab ntxiag ces yuav lub tshuaj ntxuav kaus hniav no los yog lub tshuaj tiv tshav ntuj kub pab kom dawb mos li no, lub tshuaj tiv tshav ntuj kub kom nws tau ntxas li no thiab pab dawb mos li no na. Nej leej twg xav tau ces hu tau ntawm kuv tus Face ntawm no los yog hu rau ntawm kuv tus Zalo ntawm no los yog hu kiag kuv lub xov tooj ntawm no los yeej tau ib yam nkaus. Peb neej nyob yuav tsum hlub hlub yus tus kheej kom yus yog tus zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces bye bye nej txhua leej txhua tus. Leej twg ho xav tau no ces sau ntawv kiag los yog hu kiag ntawm kuv tus Zalo, Facebook los yog kuv lub số điện thoại ntawm no ces hu tuaj li no rau kuv ces kuv yeej muaj trợ lý hỗ trợ nej txhua txhua lub sij hawm na.